Hello, mga kawaraynon! So, for today's video, mga kawaraynon, magkukuha ngayon ako hin ulaping. So, ha English, mushroom. Ngan ha mga kawaraynon nga diri po ak maaram kun ano po an iyo mga ngaran. Basta nga diha Samar, or nga didi diha may Mayag, nga diha may Calbiga is ulaping po an ngaran. So, makikita po hiya ha mga ginpanawan, tapos di may mga saging nga or pakol nga gintambak hiya. So, ada po hiya makikita an ulaping. So, kitaon naton, mga kawaraynon, kay magkukuha na po ako. So, let's go, mga kawaraynon. Niya, mga kawaraynon, adi po hiya didi naturok iton mushroom or ulaping. So, adi po hiya didi hit may puno hit saging. Adi na ngayon, mga kawaraynon, iton hitsura han ulaping. So, ayun. Gingamitan ko la po hin bolo para diri gihap hiya makunot. So, adi po gihap an pinakaguti. An sinisiring po namon ngadi nga butoy. Amo iton an ngaran didi ha amon, an guti nga mushroom or ulaping. So, ginagamitan la na po namon hin bolo para diri gihap hiya. Pwede man liwat niya diri gamitan hini kun gusto mo, kay diri man gihap iton. Nakadepende naman la po iton niya. So, amo po ini hiya. Biling liwat ako turo. Duduha po hiya. Ngan may-ada po gihap ngadi hiya nasuksok didi nga guti. So, ada ngayon, mga kawaraynon, iton hiya naturok an ulaping han mga puno han gintambakan nga saging. So, makikita niyo, mga kawaraynon, nga maturok talaga hiya, as in, mga tagduha pa la ka adlaw, as in nga diri namon hiya nakakadto. Pag gintatagbo namon, damo na hiya an iya turok. Salit ha mga kawaraynon nga dangan nakaka-experience han mga sugad hini ngadto han ira mga uma, an lalo na talaga an mga parag-uma nga lalo na yana is tagturok na talaga han ulaping. Labi na kun hinatukan hiya an kaluto, as in marasa gihap hiya nga kaluto nga sugad, lalo na kun damo an mga panakot niyo. So, mga kawaraynon nga da, na-experience niyo gihap niyo iton mamiling kamo nga bisan diin, as in, di ba sakripisyado gihap iton pamimiling, kay kun di ka nanginginano hin maupay, as in, diri mo hiya makikit-an, kay may mga part kasi ha ulaping nga nakadto talaga hiya naturok han mga higlarom or natatahuban hiya han puno han mga saging. So, kailangan talaga gin-uukay-ukay mo iton mga, or ginpapanginano mo talaga hiya hin maupay kada tambak kun may-ada ngadto nakaturok. So, magbibiling kita otro ngadi, mga kawaraynon, hit iba nga puno hin saging. So, lumiwat na ngayan po ako, mga kawaraynon, dida han iba nga puno han saging nga gintambakan kay ngadto kasi nga mga part nga iba, danay waray gihap ngadto nakaturok. Danay liwat an iba, damo liwat an nakadton. So, kailangan talaga maigi ka nga magbibiling ka hin maupay han mga ulaping. So, amo ngayan ini an akon nakuha dida han tambak. So, makikita niyo, mga kawaraynon, nga amo po ito hiya an hitsura. Medyo la po hiya nga da, medyo hiya bagan mahugaw, pero ginhugasan po ito namon pagka naabot kay para gihap makuha iton iya hugaw. So, kailangan talaga manginginano kamo hin, nagbibiling kamo hin ulaping hit mga tarotambak hin maupay kay may-ada kasi liwat mga part nga natatagbunan han tuna or mga kuan han dahon han saging. So, makikita niyo, mga kawaraynon, na gingamitan ko la po talaga hiya ngada hin bolo kay minsan kasi makuri kasi an pag-uukay han mga kuan han saging. So, kailangan amo ito nga gingamitan, pero nakadepende naman po adto han karuyag kun magamit or diri. So, an akon po pamaagi is nag-aano la po ako, kumbaga, alalay la po an bolo han akon pagkukuha kay may-ada ko kasi mga kuan nga karuyag ko talaga diri hiya makukunot iton ulaping kay masyado kasi hiya hin kamatapok. Sugad han kamatapok mo ha iya. Huy, diri iton an siya. Charot. Balitaw kay madali kasi hiya magkakukunot kun ginpupuwersa talaga hiya pagkukuha. Amo iton nga kailangan talaga, kun baga, sugad han imo uyab, dapat pakaingaton mo talaga iton pagkukuha gihap han ulaping. So, amo po ito niya an akon mga pamaagi han pagbibiling han ulaping. So, salit ha mga kawaraynon nga da, han mga nagpaka-experience han sugad po hini nga kinabuhi nga Makasura la talaga, as in, hapan adlaw-adlaw, makakakuan ka talaga pag-adi ka ha bukid. So, amo la ngay-an adto, mga kawaraynon. Comment, like, and share, and pa-follow na la po. Damo po nga salamat ha iyo. Bye-bye!